انتوما ظهر فيكم جعتوا ظهر فيكم غبيكه تاكلوا في الاناناس او الدلاع. C'est pourquoi عندي un goûter ليكم انتوما. Donc vous aimez ça? Super. Donc عندكم un goûter président. هاكا فيه donc du fromage بنين وفيه les baguettes et donc comme les biscuits croustillants. Donc c'est un goûter onctueux, riche en céréales, بنين. عارفين الحلو الكينا؟ J'ai déjà commencé parce que j'ai trop faim. صح. Moi, j'ai mangé un petit peu de tartare. Donc باش نخليكم تاكلوا votre goûter et en même temps اتبعوني خاطر باش نحكي لكم un conte. Ouais. كيما العادة دونك عندنا un livre باش نقراوه un conte en français المرة هذيا. دونك من كيما العادة من عند كنوز للنشر والتوزيع. Donc des livres عندهم la collection donc éducative le jardin d'enfants, le préscolaire. Donc تقراوه c'est passionnant, c'est facile à lire. الخط واضح. Donc ça c'est pour qu'on regarde. Exactement. Tout le monde. Donc c'est la collection Aimant les histoires pour les jardins d'enfants et le préscolaire. Jardin d'enfants hein? Donc les labid اللي قاعدة تتعلم تقرا français justement, c'est les livres qu'il faut lire على خاطر ساهلين ينميو ويقويو في الباجاج. كل مرة نخرجوا بالمورال من كل حكاية نقراوها. Et regardez-moi قداش الكتيبة كبيرة وواضحة. Les images sont belles. ينجموا يتابعوا بهم صغار كي يبداو يقراو في الحكايه، ينجموا يتعلموا يقراو وحدهم كي يبداو les parents يقراو لهم. Bref, l'idée est de bouquiner, lire des histoires et avoir donc un maximum de livres كل مرة في البيبليوتيك نتاعنا باش هكا نشيخوا فيهم ونحلموا ونتخيلوا وكل شيء. باهي، alors الحكايه نتاع اليوم باش نقراو منها جوست شويه، d'accord؟ اسمها La tortue et le renard. Donc عندكم un conte انتوما زاده البنات باش تتابعوا منه، d'accord؟ Vous me dites quand vous êtes prête, comme ça نبدا نقرا. Donc le personnage principal نتاعنا هو la tortue. D'ailleurs هو أول image تبدأ بها. حاضرين؟ Oui. نبدأ؟ Trop top. Top. Par une magnifique journée ensoleillée, une grande tortue des mers se prélasse tranquillement sur la belle plage dorée. Donc الفكرون وخاينة عامل جو يتهكا شيخ على البحر خاطر une tortue de mer donc forcément في البحر. اوكي. دونك عامل كيف على البحر شميسه زرقاء هكا قالك sur la belle plage dorée خاطر الرمال دوري يلمع في الشمس. وي. Moi j'avais une tortue, après j'avais deux, après j'avais trois. توا بالقصه هذه باش تولي عندك une tortue à vie في البيبليوتيك نتاعك. اش قابلك في هذا؟ C'est encore plus intéressant. Oui. Alors, soudain, donc la tortue قاعده عامله كيف على روحها. On tourne la page, oui. Soudain, un renard affamé surgit de nulle part et tente de l'attraper. يخرج le renard يعمل هكا يخرج لها mais de nulle part, hein. Elle s'y attendait pas du tout. فجعها حب يشدها, d'accord? Parce qu'il avait faim. Je sais pas du tout, je vais découvrir. Tu la connais الحكاية تعرفها؟ Non. ما تخيلت اللي هو بصير هكاكا؟ Je crois que c'est comme ça. Parce qu'il avait très faim. Parce Mais- que je crois que tu viens de dire. نزيدوا نقراو لهم شوية ولا يزي هما يقراوهم وحدها؟ نزيدوهم شوية. Comme ça نزيدوا هكا نشهيوهم باش يقراوها. Pour se protéger, la pauvre tortue s'empresse de se retirer sous sa puissante carapace. هي خافت وكل حبت تتخبى دخلت في دويرتها. ما عندها هذيك لا ميزونيت نتاعها اللي ساكنة في اللي تحوس بها طول حياتها. Quand دخلت moi في وسطها. j'avance, bah. On fait comme ça. Elle a la chance, هي la tortue elle a beaucoup de chance. خاطر تحوس ديما دارها فوقها. كي قرينا القصة elles étaient تبارك الله عليهم ياسر مركزين. دايوغ ما نقراو احنا شويه باش نخليو العباد تقرا بعد وتشري الكتاب وتقرا هما كملوه معناها ديك كملنا لا روبريك كملوا قراو قصتهم على رواحهم كل واحده كتابها تابعوا في تصاور يستشيروا ببعضهم كل دونك سا سيتي كيما العاده بالحق اشاك فوا سا مفي فريمون بليزير كي نلقى صغار مغرومين هكا. Donc pour se protéger la pauvre tortue s'empresse de se retirer sous sa puissante carapace. Amusé, le renard l'observe puis lui dit: Tu sais, j'ai tout mon temps. Je t'attendrai. Ne t'en fais pas. Tu sortiras bientôt, tôt ou tard. Donc en fait, bon déjà مش نكمل نقرا لكم نحبكم تقراوها وحدكم في دياركم. تمشيو دونك الكنوز اديسيون تمشيو القصه تقراوها معاكم مع وحدكم ولا مع بابا وماما ولا مع خواتكم الكبار وكبار ولا بو امبورت. والفكره اللي في القصه هذيا ان فيت لازمنا نتعلموا حاجه تري امبورطونت اللي هو راهو
on ne se défend pas بالقوة متاعنا فيزيك وكل. لازم العبد يعمل على مخه. خاطر فما عباد على خاطرهم كبار وعندهم دي موسكل وكل يسكخوا هكا أقوى من العباد الآخرين. Or en fait, les gens اللي يخموا بمخاخهم sont beaucoup plus intéressants, importants. Et puis ديما ils gagnent هكاكا à tous les coups par rapport à العباد اللي يسخالوا روحهم. La force هي le plus important. ما نكملوا نقراوها احنا. Donc احنا باش نكملوا نقراو قصتنا. Donc la tortue et le renard. Et on se retrouve juste après مع بعضنا ثلاثة وانتوما معنا في الكوجينة. À tout de suite.